Ben o şeye çok şaşırdım. Yani bu kadar. Ya piramidin kendi alanı da belki ticaret yapmak isteyen, tekstil işi yapmak isteyen varsa şimdi sıra bende. İntikam sırası. İlk işimiz böyle başladı. Çok güzel bak. Gurur duydum şimdi. Çok acayip zamanlardı ya. Arkadaşlar herkese selamlar. Kahire'den selamlar. Kahire'nin merkezine geldim. Bu Kahire'nin Nil Nehri kıyısındaki bir semti. İsmini bilmiyorum. Kahire benim için tozların şehri arkadaşlar. Her yer o kadar tozlu ki ağaçlar, evler, sanki o tozlar hiçbir zaman silinmiyormuş gibi ve çok eski Kahire'de ilk defa böyle ağaçlar falan var. Çok güzel. Ama yine de tozlu. Hiç tozdan Kahire'yi hep tozla hatırlayacağım. İlginç bir şekilde her yer toz. Çok eski bir evlerin güzelliği şiir gibi yapılmış zamanında. Bazı saraylar da var. Burası demek ki zamanının biraz Fransız mimarisine benzettim. Belki Fransız döneminde ya da Osmanlı döneminde Fransız mimarisinden etkilenip yapılmış olabilir. Bundan bahsetmiyorum. Diğer evlerden bahsediyorum. Şu Fransız mimarisine benzettiğim. Evet, bunlar hepsi otele çevriliyor. 2 dakika sonra Uber'im geliyor. Bugün ne yapacağız? Bugün çok enteresan. 1923. Kapının güzelliğine bakın. Arabam geliyor. O adamın gözler şey olmuş. Burada keşfedecek çok şey var. Yunusan diye bir arkadaşım var. Mısır'da yaşıyor uzun yıllardır. Onun iş yerine gidiyoruz. Bakalım neler yapmış? Bize Mısır hakkında neler anlatacak? Mısır'da Türklerin nasıl yaşadığı hakkında fikir sahibi olacağız. Belki ticaret yapmak isteyen, tekstil işi yapmak isteyen varsa Yunusan'dan bilgi alabilir. Benim hem basketbol takımından hem de sınıftan sıra arkadaşım. Uzun yıllarca yediğimiz, içtiğimiz, hep beraber giden, hatta beraber devamlı o kadar beraberdik ki stajyerlerimiz de hep aynı yerlere verirdi. Aynı otelde vesaire çalıştık, Acanta'da çalıştık. Bu amca da, baksanıza her yerde amcanın fotoğrafı var. Şimdi onun yanına gidiyorum ama bir saat merkezden. Şimdi 6-7 dolar oluyor arkadaşlar Uber. Yani ucuz burada. Zaten Uber dışında taksicileri falan kesin kullanmayın. Her türlü yani gömmeye hazır bir şekilde bekliyorlar. Bu tarz app'ler her zaman çok reklam değildir bu arada. Bu app'ler dünyanın her yerinde taksicilerle muhatap olmaktan kurtarıyor sizi. Yani gerçekten dünyanın her yerinde taksiciler çok benzer. Hepsi dürüstleri tabii var. Onlardan bahsetmiyorum yani. Ama genel olarak dünyayı dolaşan ya da seyahat eden herkesin bildiği gibi taksiler birazcık gömmeyi sever. Evet, 132 plakalı taksi, mor Hyundai Elantra. Hadi bakalım. Bir insan 7'sinde neyse 70'inde de odur. Onun için geldim diye söyledim. Her zaman beni bekletiyordu. Şimdi sıra bende. İntikam sırası. Arkadaşlar biliyorsunuz yıllardır seyahat ediyorum ve tüm gelirlerimizi Darüşşafaka'da depremden zarar görmüş öğrencilere burs olarak veriyoruz. Bu yolculuğumda bana Just English Dil Okulları inanılmaz yardımcı oldu ve hala oluyorlar. O sebeple Just English Dil Okulları'nın Amerika'daki ve Türkiye'deki dil okullarını tercih etmenizi tavsiye edeceğim ve size küçük bir karşılaştırma yapacağım. Dil nasıl öğrenebilirsiniz? Dünyayı gezmek dışında ticarette, iş hayatında İngilizce artık çok önemli. Her şeyden önemli. Peki İngilizceyi nasıl öğrenebilirsiniz? İlk olarak üniversitelerin hazırlık bölümünde öğrenebilirsiniz. Şöyle dönüyorum, arkadaki manzarayı da görün. 600 bin lirayla 2 milyon lira arası öderseniz üniversitelerin hazırlık bölümlerinde İngilizceyi size öğretebilirler. Bunun dışında Just English'te ya da herhangi bir dil kursuna giderseniz 80 bin ila 200 bin lira arasında dil eğitimi alabilirsiniz ya da çocuklarınızı aldırabilirsiniz. Ve üçüncü şıkta şöyle yapay zeka ile öğrenebilirsiniz. Evet, bu da size neredeyse 0 liraya patlar. Tabii ki Just English yapay zeka devrimini görmezden gelmiyor. Aynı zamanda yapay zeka destekli eğitim ile en iyi öğrenme yöntemini sunuyor. Nerede la bu adam? Pistachio Outlet. Burası tekstilciler merkezi sanıyorum.
Herkes bana acayip acayip bakıyor. Adam yine geç kaldı ya. Ya da ben yanlış yere mi geldim? Kesin bu araba. Oy! Ne yapıyorsun be? Yunusancım. Yine geç kaldın. Erken geldim. Bakayım. Oğlum saçların dökülmüş lan. Olsun o kadar ya. Bak benimkiler dökülmedi görüyorsun. Muhteşem bir şekilde. Ektirince. Ama benim alnım hep açıktı bizim. Alnımız açık, sırtımız pek. Hocam biraz daha zamanı var ekmek için. Var ya, yerler var. Habiba mı senin mekanın ismi? Ha. Habiba. Oha, Porsche'lar oğlum. Şşt. Ha. Torres, Porsche. Bu ne? Alfa Romeo. İnşallah. Ucuz mu arabalar burada? Çok değil. Türkiye'de ucuzdur ama. Biraz daha düşük. Evet, şimdi Basket mi oynayacağız? Onun için mi geldin? evet. Farkındaysan Chicago'yla geldim. Chicago Bulls şortumla geldim. O zaman ben de hazırlanayım. Yine bir yeneyim seni. Kafana vereyim. Yok lan. Koşacak. 3 dakika koşsam ölürüm herhalde. Vay be. Yunusancım nasılsın? Gel bir sarılayım kocaman. Body'ye devam mı? Hadi devam. Söyle, kim seni ilk body'ye götürdü? Sıra arkadaşım. Arkadaşlar bunu body'ye, bak ben dün gibi hatırlıyorum, zorla ben götürdüm. 18 yaşındaydık galiba. 18 değil lan, daha küçük. Zorla body'ye götürdük. Şimdi devam değil mi? Güzel, çok iyi olmuş. Harika. Hala orikaga. Arapçan mükemmelleşmiştir şimdi senin. Kaç senedir buradasın sen şimdi? 17. Ha, bu benim fotoğrafım değil mi lan Papua'dan? Fotoğrafımı mı arakladınız? Hemen de. Oo, Chicago Bulls. Bu arada Mısır'dan tekstil işi yapmak isteyen varsa arkadaşımın WhatsApp'ına yazacağım. Onunla iletişim halinde olabilirsiniz. Ben de... Aa, bu Ettifak Kulübü burasının mı? Neresi? Suudi Arabistan Ettifak Kulübü'nü arkadaş üretiyormuş. Orijinal değil mi bu? Evet. Hadi canım. Oğlum ciddi misin? Abi El Hilal arkadaşın çocuğuna hediye alacaktım. $200 havalimanında. Sen kaça satacaksın bana? Sana agaya beleş. Arkada dedim çocuk Ronaldo sever dedim. Arkadaşlar $200 satıyorlardı bu Ettifak Kulübü. Vay be. İyi, kısa günün kârı. Ha bak burada Mısır şeyi var. Okçusu. Başka bir kulüp herhalde. Hala torbalanmış. 15 dakika yedilerken bir onu tekrar konuştuk. Başka bir test etmişler. Bir eksiği falan var mı? Otur o zaman patron koltuğuna. Ben İngiliz. Mısır'da hayat nasıl? Vallahi senin de bildiğin gibi 17 senedir buradayım yaklaşık. Biraz hanım köylü olduk ama Sen Mısır'a geldin tekstil için. ben başka bir firmayla geldim buraya. Tamam. 2008 yılında. Oranın sorumlusu olarak ilk gelen gruptaydık. Arkasında işte yollarımızı ayırdık orada. Tekstil işine devam ettim. Normalde zaten turizmciydik de ama sezonun açılıp kapanması açıkçası beni turizmden şey yaptı. Soğuttu diyelim. Onun için hasbelkader tekstile girdim. Biraz da hızlı ilerledik tekstilde. Şimdi sen buraya geldin. Eşinle mi tanıştın? Nasıl oldu? Ben biliyorum hikayeyi de yani. İlk geldiğimde eşim bizim fabrikaya gelmişti. O zaman Bursa'daydı fabrika. Oraya oryantasyon amaçlı gelmişti. Bursalı mısınız? Aa ben de. Öyle mi? Nereden? Bursa Anadolu Otelcilik Öyle mi? Turizm Ben Lisesi. hangi sınıf? Seyahat. 11F miydi? 11F. 11F. O zaman 11F'lere de buradan selam. Selam söylüyorum. Değil mi? 11F'in boş adamlarına. Ama grup kurmak istiyoruz dediğimiz Evet. gibi. 11F WhatsApp grubu tekrar kuracağız. 11F birlikte oluşturabilirsek, hatta bir araya gelebilirsek bir gün. Evet. İşte eşim oryantasyona gelmişti ilk o gün. Oğlum oryantasyon ne lan? Millet oryantal anlayacak oğlum. Orientation. Orientation. Evet. İlk o zaman
tanışmıştık da işte ben bizim fabrikayı falan göstermiştim o zaman. Nerede, nasıl iş, nasıl yapılıyor falan. Daha sonra maillerimizi falan aldık da belki konuşuruz, görüşürüz diye bir daha görüşmedik ama. Ondan sonra bir daha görüşmedik. 7-8 ay sonra benim çalıştığım şirket bana Mısır'da iş teklifi önerdi. Ben de o gençliğin hevesiyle zaten dedim bir dil daha öğrenirim. Burada da Arapça öğrenirim. Hiç olmadı şey yapamazsam geri dönerim turizmde çalışırım diye. Dil öğrenmeye gelmiştim aslında. Ama buraya geldim dönemedim bir daha. Burada da işler devam etti. Şimdi biraz daha tanıştık, kaynaştık. Memnun musun şu anda? Ama memnunum. Burası ikinci vatan oldu bana açıkçası. Hem Türkiye hem Mısır. Zaten sürekli de gidip geliyorum Türkiye'ye. Ne yapmayı? İş için diyorsun. Hem iş için hem aile zaten orada. Anne, baba, kardeş, ziyaret. Devam. Şimdi senin baban Libya'da mühendisi. Sen Libya'da doğmuştun zaten. Yani işin Kuzey garip Afrika- oyunda zaten toprak Kuzey beni Afrika çekmiş sen- buraya. Evet ya adam toprağa... Geçen gün hesaplıyorum da böyle ömrümün yarısı yurt dışında Arabistan'da geçmiş aslında. Biraz da Libya'da çöl çağırmış geri döndüm. Ben de 1-2 kere yurt dışına çıktım. Ömrümün yarısı yurt dışına geçmedi. O sen de çıkarsın zamanla. Bir kere çıktım. Kaç ülke gezdin diye soruyorlar bana. 2 ülke diyorum. Elbistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diye. 2 tane ülke. Şimdi ne yapıyorsun? Asya, Amerika, Afrika gibi gezdim dersin. 7'di. 6 tane kıta Detaya gezdim. girmeden. Mısır mı güzel, Türkiye mi güzel? Ben ülkemi seviyorum. Türkiye Nasıl? güzel. Nasıl? Türkiye. Ama ikisinde başka şey var. Yani Türkiye'ye geldiğimde Mısır'ı özlüyorum. Mısır'a geldiğimde Türkiye özlüyorum. Bir şey Burada yok ben aslında. Şeye Biraz çok da ben... şaşırdım ya. Yani mesela ben piramit bölgesinde şey beklerdim. Hani yani dünyanın böyle 7 harikasından bir tanesi falan. Oraları böyle daha böyle artık hani 2025 yılına geldik. Çünkü ben bütün ülkeleri gözlemliyorum yani. 2 kere 3 kere gittiğim için. Atıyorum Kamboçya 2010'da gittim. 2025'te gittiğimde çok değişmişti Kamboçya. Burasında böyle artık hani ben görmedim ama çok modernleşmiştir o bölge falan diye hayal ederken böyle bayağı 1862 yılında hani zamanda burada şeyleri satıyorlarmış ya, mumyaları. Ha? O kadar geriye değil, mumyaları satıyorlarmış ya. Öyle bir döneme geldim mesela. Adamlar bana hakaret ediyor, küfür ediyor falan böyle şey yapıyor. Ben hastayım, ateşim çıkmış, böyle yemek bulmaya çalışıyorum falan. Sonra merkeze geldim. Merkez daha yani yine kaos buralar ama daha bu yeni Kahire tarafı herhalde daha... Şimdi Mısır bölge. Aha. Ama Mısır gerçekten yani daha önceden uzun zaman oldu sen gelmeyeli herhalde. Ya da geldi mi daha önce Hiç Mısır'a? gelmedim. 15 sene önce burada gerçekten yollar çok berbattı. Daha kötüydü. Şu anda berbat. Bu Evet, iyileşmiş iyi hali. hali. Evet. İşte burada altyapıyı düzeltmeye çalışıyorlar şey açısından. Gerçekten ama 15 seneyle karşılaştırınca kat kat gelişme gösterdi Mısır. Ama dediğin gibi turistik bölgelerde hala o problem var. Hala oraya bir el atmadılar. Onun da problemi yıllardır orada çalışan Bedeviler işte diyor ki benim babamın babası buradaydı. Aynı örf adeti onlar yani orayı kendilerine olarak benimsemişler ve devlet de pek şey yapamıyor onlar çünkü babasının babası orada işte develerle gezdiriyordu milleti, fotoğraf çekiliyordu. Evet. Turizmleri bunlar götürüyordu. Onlar da hala bırakmadan ne gerekirse yapmaya çalışıyorlar. Hatta orada sen yukarı çıkarken falan arabaların önüne durup sana Evet. kapalı diyorlar, geçiş yok diyorlar. Devamlı yalan. Seni yalan çünkü orada seni ata bindirmeye çalışıyorlar. Evet. Deve servisi vermeye çalışıyorlar. Ama onları Full dinlemeden basıp geçeceksin Ha. işte. Ya ben hep böyle götü tutarak falan gidiyorum orada yani. Böyle. Kötü bir şey olmaz da. Abi otele giriyorum, otelde kazıklamaya çalışıyorum. Orada şey, ben o şeye çok şaşırdım. Yani bu kadar. Ya piramidin kendi alanı da şey yani. Salmışlar. Biri Salmışlar. çıkıyor, piramidin üzerine çıkıyor. Develerin birer orada kokusu var. Ha. Sidik kokusu var. Ya ben hieroglifleri zaten izleyebilirsiniz o bölümde. Keops piramidinin çok önünde bir bölge var işte. Nekropolis. Orada tek başıma dolaştım ve böyle Foto. yok foto kimse yok. Yok mu? Ve hieroglifler elleyeceğim Ha. şeydi. Bu açıkta falan yani. Ya oğlum yani bunlar şey değil ki hani böyle dandik dundik bir medeniyetin 300 yıllık, 200 yıllık hani onların da korunması gerekiyor da yani dandik de demeyelim. Ama Mısır'dakiler açıkçası o piramitlerin olduğu yeri pek çok önemsemiyorlar Mısırlılar için. Nereye önemli çıktı? Ama şey zaten her yere bakarsan şimdi zaten eğer Louvre Müzesi'ne bakarsan %90'ı zaten Mısır piramitleri Fransa'daki Tabii. Mısır Eserleri. eserleri. İçeride zaten Fransa'ya ait ya da Avrupa'ya ait herhangi bir şey yok.
Eğer İstanbul'da bakarsan bir tane dikili taş bizde var. New York'ta bir tane dikili taş var. Ülkelerin bütün dünyanın her tarafına dağıtılmış yani. Onlar için en zamanında şeydi bunlar. Arjantin'de de var. Taştı ama bilmem orijinal neydi. değil. Anlatabildim mi? Tabii. Ya biliyorum canım. Ve yurt Ama dışına çıkarılanların haddi hesabı yok. yani bu kadar popüler bir turizm merkezi olmasına rağmen o bölgenin derli toplu olmaması beni sevindirdi aslında. Çünkü ben kaosu seviyorum ama şaşırttı da yani. Hani ben çok şey anlamda değil. Açıkçası güzel değil. Oraya bir el atmaları lazım. Tabii canım. Temizlenip düzene sokulup oraya bir restoranlar ya da Abi bir kahve içemiyorsun ya. atıyorum atsalar mesela insanlar giydirseler güzel Mısır eski elbiseleriyle Firavun'da bilmem neydi yürüseler orada kafeteryalar, restoranlar yapsalar, düzene soksalar. Tozu bir temizletseler. Toz temizlenmez çöl sonuçta orası da. Abi temizlenir ya. Suudi Arabistan'da neler var ya. Yok abi ya şey orası zaten bayağı şey. Ha biliyorum canım. Ya bu arada bütün Mısır benim gördüğüm en tozlu ülke ama abi çok büyük paralar harcanıyor turizm için sonuçta. Onu da oraya harcıversinler ya. Yani Geriden geliyor açıkçası. ha yani evet. Suudi Arabistan'da da her yer çöl ama gıcır gıcır yani bazı şehirleri. Hiçbir şekilde işte. Dubai'de de o zaman. Bizde aynı petrol yok. şey. Petrol yok. Ama nüfus var. Daha kötü işler. Ver şeyi temizlesinler abi. Her para neyse. yok. Şimdi ne yapıyorsun abi anlat. Biz burada ilk başladığımızda baskı olarak başladık. Transfer baskı, dijital baskı, serigrafi baskı. İlk işimiz böyle başladı. Mısır'da da zaten baskı üzerine tanınan bir şirketiz burada. İsmi ne abi şirketin? ProPrint. ProPrint. Aha. Tamam. Yaklaşık 15 sene oldu ProPrint'te açılalı. Burada bütün baskı hizmetlerini veriyoruz normalde. Kendi içimizde de çalışıyoruz, kendi bünyemizde. Ve diğer Türk şirketlerine burada, o diğer Mısır şirketlerine de yine hizmet veriyoruz. Siz baskı bayağı olarak. şey gördüm. SY2. Evet. Çalışıyor Yani musunuz SY2? ondan sonra işte dikime başladık burada. Dikim de aslında biz bir aile şirketi sonuçta yine burada. Dikimde de yine belirli bilinen Türk şirketlerini dışarıda da başka firmaları da burada hizmet Amerika, veriyoruz. İngiltere'de yapıyor musun? Sadece Türkiye mi? Ya şu an mesela Avrupa pazarının işlerimiz var. İngiltere yaptığımız pijama grupları, o tip şeyler var. Ama normalde ürünlerimiz tişört, sweatshirt, sport giyimler. Çok Amerika'da bazı influencerların şeylerini de yapıyoruz. Harbi mi? Yani giyimlerini falan da yapıyoruz, spor kıyafetlerini. Ben de bir marka mı yaratsam ya? Neden olmaz? Tanga markası. Tanga yapıyor musunuz? Niye tanga? Aslında tişört yapılabilir senin için. Evet. Klasik, basic, Basic, siyah, beyaz. oversize olabilir. Oversize. Tamam onu düşünüyorum. Gittiğin yere göre değişebilir Aynen. tişörtler. Dur oğlum fikir verme millete. Çalıyorlar zaten. Hangi video yapsam çalıyorlar bunu da çal. Hadi gel. Ya Rabbi hay Allah. Yallah yallah yallah. Burası fabrika mı şu anda burası? Fabrika. Gel ilk önce dikime gidelim. Oha bayağı büyük be. Fena değil. Burası bizim modelist ve merchandising odamız. Burada presli işler, burada da dikim atölyemiz var. 4 bandımız Mısırlı var mı hepsi? normalde, hepsi Mısırlı. Selamünaleyküm bacılar. Gel gezelim şöyle. Mesela burada ilk parça buradan ilk akışa giriyor. Tişört nasıl yapılır onu da görmek istersen. Bunlar tişört mü? Bunlar tişört olacaklar. Bizi nasıl köle olarak kullanmışlardı hatırlıyor musun? Bizi staj diye arkadaşlar bayağı köle olarak kullanıyorlardı. Ve benim evimde en yakın olduğu için sabah 2-3'e kadar takım tabak siliyordum. Ha, sabah 5'e kadar siliyorduk ya. Valla. Nasıl oğlum içki şişelerini kırıyordun sen ya? Barmenlik öğrendik her Bar- şeyin içi olacak tabii. Barmenlik öğreniyoruz diye. Tavuk da temizledik, soğan da kestik. Vallahi yapmadığımız iş kalmadı ya. Her şeyi yaptırıyorlardı ve para vermiyorlardı arkadaşlar. Ama şikayetçi değilim ben Fatih. Tabii. Niye diyeceksin? Ezdiler. Harbiden bana şey oldu. Ezildim. Ezilenin kıymetini bildim şu an. Ezilmemeyi öğrendim. Yani hayatta Aynı belki şekilde de eziyorum diyorsun. şimdi soğan kestirtiyorum, tavuk temizlettiriyorum. Arkadaşlar yani gerçekten 15 saat staj diye ve 7 lira maaş veriyorlardı ya. 7 lira. 7 lira. Ve kas yapayım diye ağırlıklarıma ağırlık da takıyordum o zamanlar. Ayaklarımıza ağırlık takıyorduk. Smaç basabilelim diye. Aa, torbaları. şimdi geldi aklıma. Evet ütülemişken ben yiyeyim onu. Bak buradayken bu bitmiş bir ürün. Evet. Deminki yaptığımız aşamalardan geçtikten sonra burada son faslı. Maşallah maşallah. Ütüye giriyor. Burada tekrar kontrolleri yapılıp paketlenip buradan Türkiye'ye. Türkiye'ye. Nereye gidecekse artık. Bunlar Türkiye'ye. İngiltere'ye gidecekler İngiltere'ye. Şimdi. Selamünaleyküm.
Ütücü şefimiz. Amcadaki ütücü şef. Ha. Bu amcadaki İzne diyecek. izneyi biliyorum. Namaz izi o. Evet. Taş koyuyorlar arkadaşlar. Namaz kılarken kafası secdeye değdikçe o taşa değiyor ve iz bırakıyor artık. O kadar çok namaz kılıyor. Mısır'da şimdi şöyle bir şey var. Biraz Türkiye'den farklı. Özellikle Ezan istiyorlar. saati geldiği zaman aslında adamlar nerede olurlarsa olsunlar, hatta sokak ortasında, caddede olurlarsa olsunlar, ne varsa karton Namaz varsa karton koyup taşa He. asfalta ya da onun için biraz tabii buraları şey oluyor. Ama o zaten bir hadiste mi Evet, öyle bir onlar şeyde için de belirtildiği eğer için öteki tarafta Aha. bu insanlar işte içeri yani cennete kabul edilecek olan insanlar da üzerlerinin alnındakileri izlerden evet. belli olacaklar dedikleri için onlar için aslında bu şey konusu. Biraz da övünç konu. Bir de şöyle bir şey var. Yani ticarette vesaire hani bakın ben en Müslüman, en çok namaz kılan benim gibi bir şey de var yani sonuçta. Mısır halkında şey de var. Bu insanlar kendilerini biraz sınıflandırmaya sokmak istiyorlar. Yani hiç şey olmayanlar insanlar mesela şıh şeyi alıyorlar. Din kesimindeyse kendilerine şıh denilmesine hoşlanıyorlar. Eğer mühendisse engineer mesela Ahmet, Ha, bizde yani doktor Muhammed. Twitter'da avukat koyuyor mesela evet. başına gibi böyle. Evet. Burada insanlar yani hostes diyorlar şey için. İlla onlar için bir saygınlık şey. Hepsi Müslüman mı? Kıpti falan var mı aralarında yoksa Kıptiler daha zengin bir kesim mi? Mesela? Var, Kıptiler de var şey Burada var mı olarak. Kıpti? Var, bizde de var. Çalışan? Hristiyanlar var çalışan. Ha. Yani öyle o zaman- Mısır'ın genelinde zaten onlar %10-12'lik bir kısma tekabül ediyor. Ama 110 milyon nüfusluk bir kısımda da bu da 11 milyon, 12 Ha, milyon yani. gibi büyük bir kesim Evet. yapıyor aslında. Bir ülke kadar, Avrupa ülkesi Onun kadar. için sürekli Hristiyan tatillerimiz, Ha, var. Müslüman tatillerimiz. Kıpti, Koptik. Benim sevgilim vardı. Nikaragua'da bir barda tanışmıştım. Ohio'da yaşayan Koptik Mısırlı bir kız yani. Orada doğmuş ama aslen Koptik Mısırlıydı. Hey gidi. Hey Bak, gidi, hey. Nikaragua'da Amerikalı Koptik Mısırlı kızla. Nasıl buldun onu? Ya barda Perulu bir çocuk konuşuyordu. Ben yanlarına gidip çocuğu bozdum. Kızla takılmaya başladım. Öyle de hain. Ayşe nasılsın? Merhaba. Selamünaleyküm. How are you? How are you? ازي حضرتك؟ انت عامل ايه؟ Perfect. دايما بخير يا رب. Gözleri. Very good. Very good. Sen de söyle. Teşekkür ediyorum. Nereliymiş sorar mısın? Nerede olacak? Lan neresinden soruyorsun? على Emin Mas. منشية ناصر دويقة. Oralı. Oranın neresinden? Ne yapıyorsun? Patik mi örüyorsun kız? Ha? Aa! Kulak yapıyor. للقطة ودان القطة. Otto güzel. Maşallah. Maşallah. Aha. Kedi kulağı. Kedi kulağı. Maşallah maşallah. Adnan Hoca kedicikleri kulağı. Thank you. Bye bye. Bye bye. Çok tatlılar ya. Tosun ne yapıyorsun ya? Karabela, Murat. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Tosun Paşa. Dalacak mı? نعم. Bilal fabrikanın demir Demir- 75 yaşında. Maşallah Fabrikanın maşallah. şoförü. Tosun Paşa gel bakalım. Çok güzelmiş tişörtün. Çok güzelmiş. Bir tişört bir tane de kelle var. Nereden satın almış? Orada. Söylesin almayalım orada. ايه؟ O kadar ais. عايزة دوت؟ Çok güzel. Maşallah. Yaldızlı bir sözler. Yaldızlı. Çok güzel. Teşekkürler. Bunlar niye Türkçe öğretmedi? Bilal oğlum? 75 yaşında. Ha. Hala şey kullanmıyor. Location. Nereye Ha. gidersen Mısır'a ufacık bir telefonu var Nokia. Onunla Sonra- yeter ki ver. Sorarak. Onunla gidiyor direkt. Gel yukarı çıkalım. Embrace the technology. Şimdi baskıya gireceğiz. Hadi bakalım. Baskıcı rejim. Burada ofislerimiz var. Burası baskıcı rejimimiz. Burası desen atölyemiz. Burada transfer ve dijital baskı, screen print, serigrafik baskı. Siyahi çocuk Sudanlı mı Mısırlı mı? Sudan. Ha? Sudan. Sudan. Aha. Sudan'da çok savaş var abi. Gel soralım ona. Selamünaleyküm. Çok güzel.
Burada kurutmaya giriyor. Aa. Orijinal Nike mı? Orijinal mi? Orijinal Nike mı yapıyorsunuz? Gurur duydum be. Teşekkür ederiz. Ulan lisede Nike almak için bütün Vallahi paralarımızı paramızı biriktirdik. şeyimize harcardık her şey. Hele bir poster bulalım, Adam şort orada. bulalım, basketbol. Gazetelerden keserdik basket şortları ya. Şimdi milyon yapıyoruz. Vallahi çok güzel bak. Gurur duydum şimdi. Çok güzel. Sudanlı arkadaşa soralım. Sen bakayım. Sudan neresindenmiş? Emine mi Sudan? من الخرطوم. Hartum'dan. Hartum'dan. Ha. Çok kötü savaş var şu anda Sudan'da. Ailesi orada mı? Dihar Penek ismi yani. ايوه في حرب دلوقتي. No problem. Problem. Bir andaki müşküle Ailesi ne? iyi mi yani? ايوه هناك Ha, دلوقتي في Kumakoyzi حرب يعني. savaş var diyor. Darfur'da. Lakin aile bir tarafta Kuveyt'te. Ailesi yani şeyde. Evinde. Güzel. Çok kötü ya. İnsanları nasıl öldürüyorlar? Sudan'a Yazık. gidiyor musun? Oğlum ben Sudan'a gidiyordum. Vallahi bak yazışmaları göstereyim. Savaş çıktı yani. Gitsem de almazlar. Yani. Merhaba. Sorumluluğunda. Aşraf. Nasılsın? Merhaba. Maşallah. Çok güzel. Saçlar. İyi, iyi. Bu Mısırlar niye hep kel kesiyorlar saçlarını? İmhotep gibi. Kesmiyorlar, İmhotep kel. diyorsun. Hayır yani. Kel olan da çok yani. Değil mi? Bak saçlar burada dökülüyor. Ben büyük ihtimal Sudan. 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 Allah'ım ya. İmhotep gibi. Uçağa bir bindim %80 kel. Şişman. Onun için Türk Hava Yolları'nda Turkish Airlines diyorlar ya. Buradan çok herkes gidiyor Türkiye'ye. Burada daha büyük bir makine var. Ha. Burası 14 renkli işe kadar basabiliyor. O zaman her türlü markayı basıyorsunuz size. Evet. Şey yapan. Yani normalde Levi's'ten, Lacoste'tan, Nike, Adidas komple aklına ne Abdullah gelirse Öcalan'ın yapıyoruz. Lacoste tişörtünü siz basmışsınız, doğru mu? Hatırlamıyorum. Politiğe, siyasiye girmiyoruz. Evet, gel bu tarafa. Şeyden bahsediyorduk. Ayakları şey koyuyorduk. Sen hatırlıyor musun benim smaç bastığım maçı? He? Ha. Ben insanlara smaç Kimse bastım diyorum. beklemiyordu. Anlatsana onu. Maçtaydık aslında şeyde, Telekom'da mıydık? He. Bursa'da Telekom'da oynuyorduk ikimiz beraberdi. Fatih daha çok dakika alıyordu. Beraber girmiştik ama. Ama hepsi şey çocuğuydu zaten. Burjuva çocuklar olduğu için. Yani şirketin çocukları diyelim yanlış ya. anlamayın. Onlarla beraber oynuyorduk. Tofaş Fazla maçında mıydı? zaman Ayakkabı alamıyorduk. maçında mıydı? Ha? Benim smaç bastım Tofaş'tı herhalde. Valla onu hatırlamıyorum lan. Tofaş ya. Tofaş'tı. Ya onlar basıyordu smaç zaten. Dandun basıyorlardı. Bizde de boy yetmezliği vardı. Anca fileyi çektiriyorduk ya da şehit falan çekiyorduk. Herkes bunlar Dandun, herkes bu tarafı izliyor. Isınmalarda Herkes Tofaş izliyor bu arada. Fatih de o zamanlar daha böyle ince şey tabi. Böyle değil. Allen Atletik. Iverson gibi. Allen Iverson'ın yandan yemişti. Birden şeyden ses geldi. Bizim Bizim pasadan- taraftan ses geldi. Kafalar döndü bu tarafa. Bir Herkes smaç bunu- bastı. Herkes Kimse de beklemedi. benim smacı gördü orada. Smaç. Başka da basmadık Başka da zaten. basamadı. O gün ilk ve tek maç. Tek smacımızı tek smaçtı. yaptık. Tek elle ama şey değil. Öyle. Boyum 1.88. Smaç smaçtır Fatih. Smaç Çift smaçtır. yoktur bunun. Keşke videosu olsaydı. Ya o kadar basket oynadık. Bir tane videonun çünkü cep telefonu yok Yoktu yani o zaman. zaten. Kamera da yoktu. Kamera yok, Neyle cep çekeceğim? telefonu yok, hiçbir şey yok yani. Çok acayip zamanlardı ya. Vay be. Okuldan kaçar basket oynardık. Ne Duvardan günlerdi aşağı be. sallanıyorduk. Basket sokağı bizden sorulurdu. Evet ya, Bursa. Bursa'yı mahvettiler ama be. He? Duruyor mu orası? Durmuyordur yani. Basket sokağı falan. Bursa genel olarak mahvoldu yani. Ben Bursa'yı gitmiyorum artık. Mudanya'ya Ben gidiyorum da orada. sürekli. Sen anne baba oradadır. Anne baba aynı yerde mi yaşıyor? Aynı. Aynı Vallahi. apartmanda. Ha, aynen. Çekirge'de. Bekleriz. Kardeşin ne yapıyor? Kardeşim de tekstilde. Ha. Bursa'da çalışıyor. Bu arada bir sürü kişi sana yazacak buradan. Numaranı, WhatsApp numaranı mı verelim, e-mailini mi verelim? WhatsApp numaram olur ya da Tamam. mail olur. Nude istemeyin arkadaşlar, çıplak fotoğraf. Ticaret için yazabilirsiniz. Benim kardeşimdir yani. Evet, burası şey, çok güzel. Nereye gidiyoruz şimdi? Baskı. İçeride boyahaneyle kalıphane var. Bu da mı marka Mil Mercedes diye? Bu da lokal bir marka. Ha. Burası kesimhane. Burada ilk kumaş geldiği zaman. Hep kumaşlar bu renk mi? Boyuyorsunuz.
renk kumaşlar geliyor ama bu model beyaz. He. Bu şey mi? Pamuk değil mi yani Kesinlikle. tamamen? Bu evet. Bu pamuğu tamamen Nil'den mi geliyor? Ha? Çin'den geliyor. Ciddi misin? He? Çin'den geliyor. Ha. Çin'den gelen pamuk. Normal organik pamuk. Ha. Organik pamuk bayağı yüksek. O da zaten yurt dışına çıkıyor. Ha. Mesela organik pamuk Yani normalde burada kullanmak yerine Mısır pamuğunu dışarı satmak devlet ekonomisi için daha dışarı satmak Kâr. derken Fransa'ya falan mı satıyorlar? Böyle hani. İşte sipariş neredeyse çünkü artık dünyada da bir organiklik istendiği için bunlar hep sertifikalı olarak çıkıyor zaten yurt dışına. Senin alakan var mı Mısır pamuğuyla? Yani eğer sipariş olursa müşteri isterse Ha, alıp bulabiliyorsun. buradan bulabiliyoruz. Kaç kişi çalışıyor? Kaç ya? Ne koktu lan? Kaç kişi çalışıyor fabrikada? Evet, bizde toplam 140 kişi var şu an. Çok güzel, harika. Bayağı iş yapıyorlar ama be. Yani Kaçı Türk çalışanların? biri. Ha, şu arkadaşlar. Yok, o müşteri. Sen misin ya? Benim Oyuncuları mı? Ha, kalan hepsi Sudan. hepsi Mısırlı. Mısır, Çoğu Sudan. Mısır. %95 Mısır. Sana asıl buraya gelme sebebim olan soruyu soracağım. Çok önemli. Her şeyi bırak. Evet. Umbro mu, ambro mu? Bunu tüm Umbro diyenlere, Ambro diyenlere söylüyorum. Ambro. Samet herif ne delirmişti ya. Ne yapıyor o? Umbro. Ha? Bilmiyorum ki. Umbro mu, ambro mu? Umbro mu, ambro mu? Üniversiteyi beraber okuduk biz. Aa, siz nerede okudunuz? Kuşadası'nda mı? Kuşadası'nda. Umbro mu, ambro mu? Samet'e de selamlar. Ramazan, Taylan, IQ bombamız Taylan. 400 IQ. Çağrı Eryiğit, 5000 IQ. Sibel evlendi, Hollanda'ya gitti. Serpil, onu arada görüyorum Instagram'da. Fransa'ya mı gitti? Sibel Hollanda Fransa'ya diye ya. gitti. Allah Allah. Ha. Ben Hollanda diye biliyorum oğlum. Ha. Hollanda. Bağlansın bize o zaman. Bağlanıyoruz şu anda Sibel'e. Ondan sonra Caner Muhyapanoğlu kendisi. Hala hayatta yaşıyor. Ne yazık ki arkadaşlar kendisi. Seda vardı. Seda'nın yanında bir kız vardı. Sarışın bir kız. Neydi onun ismi ya? Gülizar. Ciddi misin? Değil miydi? Gülizar Öyle mı? bir şeydi ismi. Ha. Aa. Bana da şey geldi. Vahiyle geldi az önce. Yoksa hatırlamam. Tile'yi gördük zaten. Tilek Toktan Aliyev. Avaz. Kıyal vardı. Kıyal dine dönmüş. Sakal bırakmış. 3 tel Yok o. şeyde. Olduğu kadar. Evet. 3 tel sakal bırakmış. Onu canlı yayında görüştük. O da yani Ukrayna'yla evlenmiş, Rus'la evlenmiş. Tuncer. Sonra. Tuncay. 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 Japon'la evlendi Tuncay. Sonra ne oldu? Çocuk. Kayıp oldu. Tuncay kayıp. Bu arada hepsi benim çok samimi arkadaşlarım arkadaşlar. Bir tanesinin ismini unutmamız. O kız Samimi olmadım zaten Sen- da gelmez. tek oydu yani samimi. Niyazi vardı. Berna, Niyazi evlendiler. Evet. Başka kim vardı ya? Lan. Umbro. Umbro, Samet. Dahi çocuk. Kopya vermiyordu ya. Saklıyordu ya kopyayı. Zorla alıyordum yanımda. Sınıfın bütün kopyalarını ben dağıtıyordum arkadaşlar. Kopya dağıtıcısı olarak. Ondan başka Gözlüklü kız arkadaşımızın Orkun, neydi? bir sen duman. Orkun, Tombik Orkun. Kol veren. Eser Köser köpeği. Hala hayatta. O da hayatta arkadaşlar. Arnavutluk'ta. Biz hepsiyle görüşüyoruz bu arada. Başka Tuncay vardı. Bu Mehmet Poğater. Mesut Gümüş. Mesut Gümüş. Onu görüyorum Mesut Gümüş'ü. Bizim Narin Genç vardı. Onun abisi Onur Genç üst sınıftaydı. Narin ve Onur Genç benim çok samimi arkadaşlarım. Onur ne oldu? Hiçbir haberimiz yok arkadaşlar. Yani hiç, değil mi? Hiçbir şey yok onlardan ya. Kayıp. Hiç. Yani Facebook, medya hesapları sosyal medya yok. Ona Derin devlet. derin devlet herhalde bizim sınıfta. Kayboldular ya. Ya bir insan kaybolabilir mi ya sosyal medya döneminde? Ama Zeki kızdı belki FBI. FBI. Olmaz. Dur oğlum dava etmesinler. Yok o evlendi. Intelligence.
bir tane çocuğu olduğunu hatırlıyorum ama 20 senedir falan haber almıyoruz arkadaşlar. Onun dışında sınıf bu kadardı zaten. 20 küsur şeydi. Saydık mı 20 kişi? Saymışızdır ya. Seda, Ama oturma unutulanlar, salonu, 4, unutanları asla unutmazlar. Taylan. Yoklama al istersen. Biz ikimiz numarayla. oturuyorduk devamlı. Biz zaten staja bile aynı yerlere yolluyorlardı. Biz kavga edip ceketlerimizi birbirimizi temizliyorduk sonra birbirimize verip. Devamlı kavga edip ceketlerimizi temizliyorduk. Benim ceketim yoktu zaten oğlum, manyak mısın? Ceketim yoktu ki. Onun dışında yok yani hatırladığım yok ya. Eser Köser yok. Ramazan tabii ki. O kadar mıydık da sınıf? Ufak şeytan bu kadar abi. 23 kişi falandık herhalde ya. Şey değil. İyi. Çok mutlu oldum seni gördüğüme. Burada başarılı, Mısır'da başarılı olmanı da mutlu oldum. Tilek'ten sonra seni de buldum. Diğerlerini zaten bulmaya gerek yok. Şu an burada unuttuğumuz arkadaşlarımız varsa, hocalarımıza da selamlar. Unuttuğumuz Aşağıdaki arkadaşlarımız comment butonuna yazabilirsiniz. Comment Unuttular, beni butonunda. unuttunuz diye. Evet ya. Unutmuş olmayalım oğlum. Niye unutuldu ama? Bir de o. Hay yani evet. Bir o Gülizar'dı galiba ya kızın ismi. Gülizar mıydı? Bana da Gülizar unuttur. Az Çiçek önce miydi? ne dedim ben oğlum? Gülizar Çiçek miydi? Öyle bir şey miydi kızın ismi ya? Seda'nın arkadaşıydı o. Ben Seda... Çağrı takılıyordu işte. Ha? Seda'nın arkadaşı diye kodlamışım kafamda. Gülizar az önce söyledim de adını. Gülizar Çiçek ya Öyle bence. demedim ben, Gülizar demedim ki. Demedin mi? Değil, bana da unutturdun şimdi. Gülizar Çiçek miydi ya? Her neyse. Çağrı onu Rewind hatırlar. yap bakayım. Rewind. İşte böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Mısır'ın Kahire'sinin bir saat ötesindeki bir kasabadan selamlar, sevgiler, saygılar, öpücükler. Sana da teşekkür ediyoruz. Valla seni burada ağırlamak benim için abi yıllar sonra abi de. Bu arada Yunus'un annesi herkesin velisi babası olurdu yani o zaman. Çok böyle ataerkil bir toplum. Sadece Yunus'un annesi veli olarak feministti değil mi? Herkesin babası imza atar. Tamam mı böyle veli toplantıları vesaire olduğu zaman. Sadece Yunus'un annesi. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.